Dyma, Ffion Jones, a fi yw Rheolwr Datblygu newydd Cywain ar gyfer Abertawe, Castell Nedd a Phort Talbot. Mae Cywain yn brosiect sy'n cefnogi cynhyrchwyr bwyd y Diod o Gymru i dyfu, trwy darparu cymorth uniongyrchol, helpu i wella sgiliau a darparu cyfleoedd i sicrhau'r potensial twf mwyaf posib. Rydym ni'n gweithio gyda busnesau sefydliedig a busnesau newydd sydd angen help a chefnogaeth wrth ddechrau busnes. Mae cymorth yn cael ei roi drwy sesiynau grŵp ac unigol ar ymrywiaeth o bynciau, gan gynnwys cynllun busnes, data, brandio, cyllid, marchnata digidol, cynaladwyedd, darganfod marchnadoedd newydd, a tu allan i'r cyfyngiadau clo, mynychu digwyddiadau masnach Bwyd y Diod. Dros y 12 mis diwetha, mae Cywain wedi gweld cynnydd mawr yn y nifer o busnesau newydd yn ymuno o'r prosiect. Mae ardal Abertawe, Castell Nedd a Phort Talbot wedi ei adnabod fel ardal o botensial mawr yn llawn pobl busnes mentrus gyda cynnyrch o safon uchel. Rwy'n awyddus i weithio gyda mwy o busnesau cychwynnol a bach yn yr ardal yma, felly os ydych chi'n bobydd, yn rostiwr, yn gwneud caws, yn distyllu, neu'n fath arall o gynhyrchydd bwyd neu diod sy'n chwilio am gymorth i dyfu, cysylltwch â mi. Cywain yn wasanaeth am ddim a ariannir gan Llywodraeth Cymru. Mae wedi dilwra'n bwrpasol i gefnogi cynhyrchwyr bwyd y Diod o Gymru ac mae'n hawdd ymuno o'r prosiect. Gallwch gael ragor o wybodaeth drwy edrych ar ein gwefan neu'n sianeli cyfryngau cymdeithasol, neu cysylltwch â mi drwy e-bostio cywain@mentorabusnes.co.uk neu ffonio dim 1745 770 dim 36. Diolch!